Alai singkat ni namboru, molo hami sian hulahula, tung songon on pe songon hata na sian hami, so tung gabe dipaganjang ho be roham, hata pasupasu sian hami angka hulahula. Jadi mauliate ma jo hata sian hami hulahula. Jadi, amang, baik. Dison ro do hami, ya, hulahula. Nah, di ari-ari na salpu i, di bagasan parsahiton do ho. Jadi, mandok mauliate hita tu Tuhan Debata, ala nunga malum sahitmu, nunga roham na gabe tu Sidikalang. Alai apala di tingki on, ro do hami angka hulahula sudena. Jadi, dison, ahu molo adong hupadok tu hela, ndang ulos on, tado do on. I do sigalean nami dohot Bapak Istasia. Jadi songon i ma, sai sehat ma eda dohot angka pahompumu on, mangiring-iring angka pahompumu on dohot angka ianakhonmu on. Sai ganjang ma umur di eda tu joloan ni ari on. Sai sehat ma eda. Bolong ma angka parsahiton sian badan ni eda. Boti ma. Bete jo. Bete jo ni. Mundur le, mundur le. Serius, serius, serius. Bete jo da. Asa ho. Unang tapi lakeo tangga pertiga. Abang na boso. Unang pala bu. Ulos sian hami angka hulahulam. Ba, parningotan ma on di umurmu nuaeng 22 taon. Sabe, kare parhitean ma on. Asa tung ganjang ma umurmu namboru. Ya. Asi ma roham. Ba ingkon pajangonmu do da namboru. Asa gabe ingot-ingot di hatubuanmu. Awas si Firdi tadi. Ida si Firdi. Nah, mata tinggi ma. Masih Firdi tadi. Pohol-pohol. Mana musiknya? Di motor dini gurkon, mangkok musiknya kasih depan. Ai dadau ina to. Oh, memang sombas. Ingat tara ada pertahanan ini. Bae, marmotor di bus tu. Lo, bae, bae. Hello. Ya, pakai serius do. Sian. Ise do sian kare. I ma tondi ni pahompungkon angka sude, ida dao ina jonok na so ro pe naung ro ma huson. Songon i nang pe on nunga manjalo i songon nian pahompungkon, alai tung las ma rohana. Sehat ma sude pinompar, na pinompar ni borungkon. Horas ma. Bol, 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 bol. Iya. Langsung dia masuk. Asa pir ma tondi bahul-bahul parsabotan. Asa pir ma tondi muna. Kita barang pangomoan. Tahun umurmu da. Lobi 100. 100. Narudi. Narudi. Pir ma tondina angka beberengkon. Pir ma tondina angka pahompungkon. Pir ma tondina. Hah? Ndang adong, lagi mangan do parmusik. Lagi mangan parmusik, lagi mangan. Nggak mau dia salamnya. Pir ma tondinda. Anakku hasian na uli lagi. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat hu bortean. Padahal ma hita mangolu jahat tu panggabean. Ma tutu. Ma tutu. Sai ganjang ma umurmu. Angkang. Pir ma tondim, boru hasian, asa saut angka na uli na denggan dibahen ho. Emma tutu. Jadi aturhon ma amang uda. Mauliate ma hulahula nami Naibaho. Di balga ni rohamuna mamereng inong nami, diboan hamu di tangiangna, sai ganjang ma umur ni inong nami on, boi nian songon di tangiangmuna i mandok 100 taon. Molo boi pangidoan nami 100 lobi. Asa adong paberengberengon nami, mamodamodai hami di keluarga nami, di sude tehe ianakhon dohot pahompu dohot di nina na mungkin na naeng ro dope. Mauliate. Langsung ma tangiang ra, amang uda. Kumpul tadi. Lopi tangan. Mauliate ma ale Tuhan, hupasahat roha nami tu adopanmu. Apala tingki on di bagasan las ni roha do hami. Tarlumobi ma anak dohot boru, pahompu, i ma anak ni Ompung Haris, boru Naibaho on. Alani i ale Tuhan, dipasada umurna 82 taon. Di bagasan ni, di bagasan las ni roha saluhutna angka ianakhonna. Tarlumobi ale Tuhan, angka na nipiona, angka keluarga. Nang songon i angka hulahulana di bagasan las ni roha di ari na uli on, di ari na denggan on. On pe ale Tuhan, tong do mangelek mangido hami. Tarlumobi angka ianakhonna. Nangkiningan ale Tuhan, di acara demi acara, pamit do sude angka ianakhonna. Molo tung adong angka dosa na nituntunna di apala tingki on, manang beha pe ale Tuhan, mardosa, marsala do angka ianakhonna maradophon natuatuana. Alani i, dibahen nasida hari ulang tahunna on, pamit nasida, minta maaf tu natuatuana, asa tung siganjang umur tong natuatuana natorasna on, nang songon i angka ianakhonna, nang parumaenna, saluhutna ma angka pinomparna Tuhan. Apala tingki on, rade do sipanganon na pinatupa ni asuram. Baen ma pargogo tu pamatang nami, laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Pinuji pinasangap ma goarmu ale Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Ya, alang ma, alang ma ito, na sian hulahula parjolo. Alang. Susu tangan buat kita susu sada. Ai songon na siga-siga humereng boru Naibaho on inongta on. Baca sada susu tangan. Oke. Jadi, gabe ma jala horas di hamu undangan nami na marholong di roha nami. Tung pe nangkin manggoti hita i lompan na otik na hupatupa hami. Ndang boi hita mapala mamohul di indahan na hupasahat hami. Sai anggiat ma tutu hu joloan ni ari, lam hubandana, lam husuman muse, na boi paadophonon nami maradophon hamu angka hulahula nami, suang songon i dohot pangula ni huria, sude ma tehe angka na marholong di roha na huundang hami na dari dison. Mauliate, sude boti hami. Santabi parhobas nami, buat jo piring apala 10 tuson. Na manghobasi ulaon on, buat jo tuson piring apala 10. Ala porlu saonnari. Piring. Oh. Piring. Ndang adong be boru Habiahan disi. Molo so adong boru Habiahan, marga Habiahan pe boru mambuat tuson. Ai ulaon bersama do. Ro. Amang. Indahan, buat jo tuson sada muse. Adong dope hape tondongta na so mangan. Bobo. Bobo, jadi susah-susah ada ulah tutu. Nah. Halo. Piring japala lima. Oke, oke, sip. Jala sidok nasida hata marhitehon ende puji-pujian ma. Ala las roha ni nasida, nunga sehat ho jala ganjang umurmu di 82 taon. Jadi ima nunga ate inangna, bongar ris tu saluhutna angka pinompar ma. Jadi pasahat hami ma tu inang hami. Baen ma. Disarihon do tongtong ngolunta, saleleng mangolu di tano on. Sahat ro di saleleng-lelengna do asi ni roha ni Debata. Ndang masa di holong ni rohana laho pangoluhon pinompana sude. Alani unang be sai holsoan rohanta di nasa na ringkot i. Hangoluan saleleng-lelengna do diparade Tuhanta i. Ai gari bunga di ladang i, dohot pidong na martonga langit i. Disarihon Debata diparmudu Debata, lam hita ma so disarihon Debata. Lam hita ma so diparmudu Debata. Asal ma sai porsea hita di Tuhan Debata, na holong roha sai tongtong lehononna do sude. Ai angka na holsoan di ngolu on, di sipanganon parabitonna be. Na sai holan mamingkirhon ngoluna di tano on, na so manarihon ngolu ni tondi na saleleng-lelengna i. Ai arta ni portibi on laho salpu do sasude. Dibahen i sai gonom arta na sumurung i. Ai gari bunga di ladang i, dohot pidong na martonga langit i. Disarihon Debata, diparmudu Debata. Punguan Las ni Roha, di hamu inanami, na hudapothon hami dison, tarlumobi ma di ho inang Ompung Haris boru. Mansai las situtu do rohanami. Songon las ni rohami ma nang las ni roha ni punguan on di pesta ulang tahun pa-82-hon ho di sadari on. Mandok mauliate situtu do hami, ho tu Tuhan i, di siala basabasa ni Tuhan i naung diampehon tu ho, marhahipason ho, nang pe di angka tingkitingki na salpu, ro angka hangaluton i, nang pe songon i, martahan do ho, alai sehat di ujungna, saonari umbaen boi ho, dibaen angka ianakkonmu, anakkonta, borunta, dohot angka pahompunta, mangkalashon denggan basa ni Jahowa naung dijalo ho, apala di ari sadari on. Jadi, songon hami.